Ia dakgipa meeting-ko ong·atna inenba bang·a salrangna skangonin ia Belum side-o dongenggipa manderang, party-ni dilgiparang, basako an·chingara ia Belum side-o ia na·songni da·o ong·enggipa TMC gitalgipa party ong·ani gimin, iako basako meeting ong·atna am·enga ine sing·an bang·preta. Uni gimin da·alo dingtangmancha an·chingna, an·chingni dal·gipa sokgipa Dr. Mukul Sangma, somairang dongjagenchimoba, bang·a kamrang donggenchim ong·oba, da·alo an·ching baksa ia meeting-o sokbana gita cholko ra·aha. Iana anga ia meeting-ko ong·atna gita na·simang baksa golpo ka·aha. Jeba ong·china da·alo bang·bata manderang ianona sokbaha, bang·arang sokbana man·jaha. Anga bebe ra·a, jerangan ianona sokbahachim, jerangan ianona re·baachim, sakantian ia party-ko, TMC-ko bilakatna, TMC-ko, ia party-ko cheatgiparang ong·na ine kam ka·na miksongao na·simang re·baaha ine anga bebe ra·a. Maina changni chang na·simang chingnade ia gitalgipa party-ni gimin talatgipan dongkuja. Uni gimin ia chibak meeting ong·atbojok ine aganan anga bang·en na·songoni aganarangko man·bejok. Jeba ong·china anga bebe ra·a da·alo na·simang bang·batan iako, ia meeting-ko nikna, ia meeting-o dongpana darangan kusi ong·e ia somoio bakko ra·enga ine anga bebe ra·a. An·chingni mikkango dal·begipa challenge, dal·begipa ra·biani dongenga. 2023-o an·chingni election ba MLA-ko seokani ong·enga. Ian an·ching sakantian an·tangtangko tarisamsogiparang ong·na nangenga. Situation-rangko nie, obostarangko nie, an·chingara rake kam ka·na nanggiparang, dingtanganiko ra·bana ja·ku de·giparang ong·na nangenga. Anga bebe ra·a, ia somoio na·simang an·chingni dilgipa, an·chingni pagipa Dr. Mukul Sangmani na·simangna talataniko, na·simangna u·iataniko on·ani ja·mano songtangtang noktangtangchi re·ange na·simang agan talataniko dakgen ine anga ka·dongsoenga. An·chingo bang·a dilgiparang ianona re·baaha. Polling-ni dilgiparangba, youth-ni gitaba, mahilani gitaba, an·chingni ia Gambegre constituency-ni gita re·bagiparang bang·en gnang, aro dingtang dingtang constituency-oni, gipin constituency-oni, ua Ampati aro Rangsakona ia area-oni re·bagiparangba iano donga. Jemangan re·baachim, uamang sakantian ia party-na ka·oksie kam ka·na gita an·tangko on·kanggiparang ong·a. An·chingde do·po de·ba gita changni chang apsankon daktaitaie da·alo an·chingni election sepangjok, ia election-oba an·chingde mamungkoba chanchigija, jajenggija, simsaksogija, apsankon daktaia ong·ode, da·alo je obosta ong·engachim an·chingna, ia apsan obostako an·ching chagrongtaigen. Jekon do·po de·ba ine agana. Changsa bilsio do·po bi·sa ba·oba mikron rongdal rongdale ba·a, apsan daken, bilsi gipinoba apsan daken mikron rongdale ba·a, ua gitan an·chingni kamrang ong·gen, obostarang ong·gen. Uni giminsa da·alo an·ching dingtanganiko ra·bana kamko ka·giparang ong·na nangenga. Na·simangni ku·monganiko nangenga. Ku·monganian bil. An·ching gimikan ku·monggenchimode, an·ching ia TMC-ko cheatna man·chongmotgen ine anga ka·donga. An·ching TMC-ko majority ia Gambegre constituency-on ong·gija, dingtang dingtang constituency-rangoba an·ching TMC-ko man·ate, majority man·ata ong·ode, an·chingni pagipa Dr. Mukul Sangma chiptaianiko nikna sikenga ine anga bebe ra·a. Maina bang·bata songrangon, bang·bata biaprangon, Aiao, Dr. Mukul Chief Minister ong·taina nanggen. Aiao, Dr. Mukul Chief Minister ong·taina nanggen ine ma·amgiparangan bang·preta. Uni gimin da·alo an·ching ia Dr. Mukulko Chief Minister ong·attaina nanggen narimingna noktangtango asongari dongaiode ong·jawa. Biko Chief Minister ong·attainade an·chingni jakon ong·enga. An·chingan rake kam ka·na nanggen, an·chingan ku·mongna nanggen. Unosa an·ching Dr. Mukulko Chief Minister ong·attaina man·gen. Da·o an·chingni MDA sorkari jekon Conrad K Sangma dilengachim. Da·o ong·enggipa sorkari term gimikan so·so jengjeng ong·anirangko an·ching ia somairango nikenga. Term gimikan protest ka·arara, rally ong·atarara, dingtang dingtang neng·nikatanirangko an·chingna ra·baanirangkosa an·ching nikenga. An·ching gimikan a·songna jatna ka·sagipa, songni nokni manderangna ka·sagipa ong·a. Da·alo an·ching nikenga, teacher-rangni dormaha man·jae protest ka·anirangko nikenga. Police recruitment-na, police result-ko katatani ja·manoba result-ko on·ningjani gimin, result on·china, porikkani result-ko on·china dabianirangko rally ka·anirangko nikenga. Aro una agreba bang·a neng·nikanirang an·chingni a·songo, an·chingni Meghalaya a·doko ia somaio, ia an·chingni Conrad K Sangmani dilenggipa sorkari, MDA sorkarini somaio an·ching ia obostarangko nikna man·enga. Uni gimin an·ching situation-ko niate, obostarangko niate, ia changode an·ching dingtanganiko ra·bana an·ching sakantian ku·mongna ine anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·bea. Da·alo je je manderangan ianona re·baachim, ia re·bagipa manderang songtangtang noktangtangchi re·angpile, an·tangni noksul songsul, ma·drang, bakdrang, gimikko na·simangba agane ku·monganiko dakchina, aro ia TMC-ko bilakatna na·simangba rake kam ka·china na·simangko angade mol·molna gita kusi ong·bea. Batanggimin somairango da·si aganaha, an·chingni Dr. Mukul M Sangma, an·chingni pagipa, an·chingni Meghalaya a·doko term gni Chief Minister ong·angjok. Uni Chief Minister ong·ani somaio an·chingna mai dakgipa development-rangko on·achim, iakoba an·ching gimikan uia. Ia na·simangni sambao dongenggipa skul, ADB-ni skul, iakoba bini somaiosa an·chingba man·rikpaa. Aro an·chingna mongsongbatgipa Ampati District, South West District, 2012 August-ni 7 tariko an·chingna Ampati District-koba songe on·jok. Development-rangko agangenchim ong·ode.